enda boni go borisai omonyore iga Facebook no iga to mwata mwachi kurigireria bitabu omobori totabisa location ile ngachire cyanyari baje I want to tell you omobori chiro location ile ngachire cyanyari baje I cannot tell you abanyari baje twasirete we chose the wrong person sairi omobori nga esa location ye korukunya sancha nga yegete tagote na bono ga korete mistake menene ekera gochora obochibwa bosongo ekero mochumbo gwikara sase kwarigeria obochumbe bwa bosongo obo enga by the time mwagosoa ose enga kieria ibo bwabwate ndikoro baracho eward bwacha kisi center lakini bono soiri de makesi ni yabekiru ekera ariko biko mochifu gariko biko mochiwo yomo ore kisi central ebwate sabrocation de kokunya chanja township na Nyansanja ne yende yabo baracha bekera nibo baracho na Nyamage na Kionganyo na retware location yabo just like that right. Bono tindi gukana nono mochibo begete tabasa koigwo ngapo ko gare ko ngitanga ori no mochivu lakini omochivu ori ko egwe location yae ekorokunga ebwata Nyamage ebwata baracho igatwa na Kionganyo right abo mochivu moswati ori minto begete nyasago sina ande congratulations ne semi muina etambo gete roche gocha ekorukukisi central atware Nyansanja na township abaye location yabo atwara omochifu oyine ero mochumbe omaite location kwara abakurwanaga na kibagendi iga kurende chogo I'm telling you totally relati egetuo gyeito gya chogo nkogenda kiri because cia CDF chikwaga chogo ne chia kituto chache south which means later on bakuboringa kitoko aje school na andi twa maukani unga getueke ngekorete nkogenda kiri mwana minto tebire kya market obo ori sairi tawo hotel na gotenga machar market na ya under the card shop nyari bari chache ngaki ya tongi arenge na riachete ayale equipation tawo he can't tell you which means he doesn't even know the pounder list nyari bari chache chikorete asiget